w bance. Wiecie, przytrafiło ci się to jednemu mojemu kamratowi Pietrowi, ze którym już nie jedna halbecka obalu. Jak to było i co się też tak naisto temu chłopowi przydarzyło, rzekna można tak. Jak nucił on begiriście srogo sztrofa, bo piznął ci był paryzolem jedna taką mamzela. A było ci to jakieś kielaności rotymu nazot, kiedyś to jeszcze w samtejszych bankach tyrali szafnery za takim kaslikiem na posku, powieszonym na karku, w którym mieli drobnioki do wydawania aresztu i za takim dinksym jeszcze na kecie do dziurkowania biletu. No i jadymy teraz podleraje. Ten sądca, w tym gryci, a może to była sędzino sam ładno ze Dąbka Wechorzowski magistracie, kiedy już wszystko we papierach łobado do porządku, godo do naszego Petra. No toż rozprawiajcie sa mną genau, po jakiemu piźliście ta samta kobieta we bance bez łeb paryzoli. Wysoki sądzie, panie sędzio, tak po prawdzie to było tak. Napoczyno Pejtego paternie. Łońskiego roku po dniu hutnika wszystko ci mi się blank podrzystało i wlozek do banki, do szóstki. A skuli tego, co był zdziebko chycony, na pocztach krajzowach kamanazot między Katowicami a Bytuni. Tak przy trzeciej zwyrtce koler rozbarku zicła ci się byle mnie, ta bez kurcyjo, a ja stercą przy oknie, co bydeczko luftu chycić. Siedła se i we okno kuchała, a że przyszł kuni tym szafny. No i ona napoczła. Otwierataczka, wyciągobajtnik, zawierataczka, otwierobajtnik, wyciągoseczki, zawierobajtnik, otwierataczka, tyncecki szefnerowi. Szefner kuko kuni, ona, paniczko, ale to jest za knap. To ona już zaj. Otwierataczka, wyciągobajtnik, zawierataczka, otwierobajtnik, wyciągozłoczek, zawierobajtnik, otwierataczka, wkodo tam bajtnik, zawierataczka, dowodem złodziek szafnerowi. Ale i że miała ten czeski od szafnera nazot, to szło na juzaj. Otwierataczka, wyciągobajtnik, zawierataczka, otwierobajtnik, wrazuje rań ten czeski, zawierobajtnik, otwierataczka, wkazuje bajtnik, zawierataczka. Szafner idą w obile. No to szło na juzaj. Otwierataczka, wyciągobajtnik, zawierataczka, otwierobajtnik, wrazuje bilet, zawierobajtnik, otwierataczka, wkazuje bajtnik, zawierataczka. Tu mają paniczko jeszcze piątka nazot, padł ten szafner. Ja! To grypnie padło ci dało szkliwo, baba, juzaj, otwierataczka, wyciągobajtnik, zawierataczka, otwierobajtnik, tylko tam piątka, zawierobajtnik, otwierataczka, wkazuje bajtnik, zawierataczka. Szafner doszł już do poły tego pędla, wrócił się na dół i go do kutej mamzeli. A wyboczą mi łoni, ale coś mi się zdoi, że nie zrobił dziurki w tym waszym bilecie. No to żona juzaj. Otwierataczka, wyciągobajtnik, zawierataczka, otwierobajtnik, wyciągobilet, zawierobajtnik, otwierataczka, pododam bajtnik, zawierataczka i do bilet szafnerowy. Ten kuknął, powiedział, co wszystko jest do porządku i dał tym bilet nazot tej babie. A ona snowa. Otwierataczka, wyciągobajtnik, zawierataczka, otwierobajtnik, wrazuje bilet, zawierataczka, pododam bajtnik, zawierataczka. 2 przystanki by przejechali ludzie we pokoju i łoski w los do banki kanach, znaczy się kontrolę. Bilety do kontroli, zawrzesknął do wszystkich, no to sztaba nic i no, otwierataczka, wyciągobajtnik, zawierataczka, otwierobajtnik, wyciągobilet, zawierobajtnik, otwierataczka, pododam bajtnik, zawierataczka, dowo bilet kontrolerowy. Ten ci mądrym, takim modrym blajściwtym zrobił strych na bilecie i rzeko przywiznie kubami. Piękne dzięki, samocie swój nazot, ten biletek i już. To żona juzaj. Otwierataczka, wyciągobajtnik, zawierataczka, otwierobajtnik, tylko rań bilet, zawierobajtnik, otwierataczka, wrazuje bajtnik, zawierataczka. A iże jechała od Bytomia, a nie do Katowic, to tak wiele wesołego miasteczka, rozrzucać jeden kanar do banki, duplikuje dalszy Peter, bo wiedzą oni, wysoki sądzie, te kanary to ci teroski wachują, każdy w jego mieście, takim tym kozą ten dyrektor, i zaś rycy, bilety do kontroli. Baba była monte i od nowa. Otwierataczka, wyciągobajtnik, zawierataczka, otwierobajtnik, wyciągobilet do moby, bo kontrolerowi. Ten zaś koknął, łobadał do jego nazor i ona juzaj.
Nestynczony. Otwiera taśka, wyciąga majtki, zawiera taśka, otwiera majtki, wrazuje rein bilet, zawiera majtki, otwiera taśka, wkłada tam majtki, zawiera... Panie Peter, a co by was pierun strzelał? Wrzesknął ten sędzia. A wy dajcie pokoju ze tą taśką Wojtlikiem, bo ja sam nie szczymia. I toście zrobili, panie Peter. Ano, ja też nie szczymał i szczelołek, wysoki sądzie, szczelołek, prasknąłek ci tało szkliwo kamela paryzorym, bo już nic większego przyjścia nie miał. Wspominał o bance Eugen Smioków.